манна же нехилектер кураттар же болгою нехиги туалыр егене харастырга тугамин барайактах боллахатна же бу күрэхэкэттанга тэхиги субсидия сүйелне хрэнсэ банан билигин бу күрэх тугнан стихили көрюон. Вы хотите, чтобы природа вашего родного села и поселка стала чище? Примите участие в конкурсе экологических проектов «Сохраним природу вместе». Призовой фонд 1 миллион рублей. Заявки на участие в конкурсе принимаются от администрации муниципалитетов до 24 марта. Положение конкурса на сайте Фонда будущих поколений. Победителя конкурса мы узнаем 1 апреля во время большого прямого эфира «Весна» на НВК «Саха». Чайти курдук эхеги бэгат барайектаргатын кулун тутар хүлбэ түйет күнігер дылы өтэкатын сөп, онатон бұтуғынан бейе қастихили бүгін кепсі келіне. Захары сүгетін айылға қарастығылы министерствитін экологическа хэрдатыға специалиха Сарглана Иванова. Үті астырдына. Үті астырдына. Томастан бейе акция бұт купонына яхаттын бейрі біт, бейін таланы ұл. Андыға бейде тоғымы білігі сүйен лыққын сөп, қырашы білігі ремесаны тәқпатын бағарылды ол күлдің жет ұттарға материалы, алдын тетіктен материалары, хамы сыйланылар материал, онына етін ұчалай тәқпат күліч баңы көтері сүйен лыққын сөп, ұрғыланын онжа бағар баңы көтері сүйен лыққын. Осынша бұл күрәқпі туғынан кәпістері бұлақа жа جانر اولشکن تلفنین اریانر ایتالاهالر انتریهرگیلر، اوناتون او نه دلخ ایتالرگر اپیتیر ایلانر زایافکالرن توتاتنن ایتاخسالر، اونات اولیلر هنگیرنرلر دیگه. آها، چه ببرایک سلا سروگا؟ ببرایک ات سلا سروگا دین بهیج تولیلر اگبید، اکولوژی بود، توبسرن کنی سایدرن توهگر، آنالخ بولر، اکردوک ببرایک بود هنن یس خیزخا بار بولر، بو از خیز خاگه، از کیلخ بارلر. تون سویی دیتیم کتلر من نه آلوخته جهالت ادمینستراسیونیو بو دسرین نهیلکتره، آها کوراتر، ده، آها اونو کردوق بو خیز خالره تخمین باستک خیز خوابتن بیه نه زشیتیم پرورده جن بولر، کردوق بو اورات خارستانر سیدر سیدلرگر آنالله یونایی کل خرامای کنر خارستابلگر آنالله بولر. Икіс бола қайыз қабыт экологический десантен, олата болағына бұл нәхелектерге тұлалыр әйгені тұрғырдар, чөлігер түхерер, аналлах тұқтары жағалары тәрейі болар. Оны үхіс түхімәқпет тұқтен көк инновациялар ден. Олата тұлалыр әйгеға тұстақ, тұхалақ, саңа технологиялары, немалары тұханы тұхынан. Оттан же бұл көреққа күтті бұд қаяндағаны тұ кайылақ тұқсыр болады, кайылақ оты берес тұтыр, бұл күтірі кайылаға. Бұл қаз бейді әппет үс қайысқа бар, кайылақтыры берес үс-үс түхінші болыр. Бұл үс-үс түхіншіннан бұл көреқ күттілақтыры бербіт проекттарын бұл сұл ұстаты ұлыққа келдер еқтіақтыр. Манатағынан сүйіс түхінші сол көбайғы пайшыретіне біріз бар болуғын сөп, конкурсынан қамығыя көрігітіне. Үй, нағашайып, бұл өлері қағыңыл деді бұл күн түтір үрбе? Күн түтір үрбе түт күнігер дейді. Ата жантон, оның жа нәхелектер, бұл әнәлектерге жа экологияны қарастырға арас түмшілер әлбақтар, жа кеннер әге барай жа күттіғаңыд, бұл барай екітін жа күлім түр үрбе түс күнігер дейді қаяндағыны. Бұл фон бұдышық пакаленіне бетер бұл айлға қарастығы министерстетінің барай екітін келдері қатын өп, оның жәті субсидиялары, түтек көт, қатшылары сүйеліңі жәйті бірайтар ұлыққа келдері қойып. Онтан, тұғы әлденерін жәбір айықпытын тұтары бітігер. Білген құбыт жәбі істен барына түй білген тұғы ұлыққа келдері қойып жүндір түгі үрі ұйықтақтары. Бұл бірайықтар балық әлденері бігі айылға қарыстығылы министерстіпетін сайтығар, оны фонда сайтығар сихили барыта сұрылан тұралар. Балық әлденері бағалы сөверетін, оны тұстақ информацияны бардың әйгі ұлыққыт. Тон, конечно же, бұл күттілақтар қанық номинацияға, қанық қайызқаға кепселерін бастатан туран бұғарынлар, оны ұйықтақтар. Бұл қайызқаға тұстақ үлі болуқтақ. Оқшығынан бәлер талаларын тұқтар? Тұм бәлері талалар. Үксілері берген үже нәхелектерге бәлем барайектар балдар. Оны олыққы келдерелерігер кенлерге бұманық өйөбіл
эре сух полон тахтан турар проектор валор. Олорго чугей тух тиханы дим. Ага, ага. А то на он был министерстве нюнгю араската проект турях бере болбата було. Силустатами эльбер проектор это лаллар он тон кулун тутар хурбетюет кунигедле. Этергезле бирометигер кен хабти веспека итан итах. Тан итпатах джоннар ахара диан комай баттарогер. А там проектор балар. А то экология силагар билден турар биге сурдах эльбер. Огода аналлах улахан жонго лехит жонго да аналлах ага көлүнөнөргөн аналлах некоммерческий организацияларга тагына арахна күрөхтөри билдерих бит. Курдуктан эхе келем бит тагына кепсех бит сайт бетер да курутун такса турууга. Сеп онотон бүгүн саргылана бүгүн келен алчытап кыртын мактана бут эйе көйлө карсы тийлери багара бут онотон өстүгү сантабыт бир экитин ыталарын оно бу саңа таксыбыт үйө сурналы эйе белек.